Mauliate mardongan pujipujian disombahon rohanami tu adopanmu na badia i, ale Jahowa Debata Amanami. Ala diramoti, digomgom, dipasupasu Ho saluhutna pardalanan ni ngolunami. Gabe tarbahen hami di ombas partingkian on marhahipason, bongot sian bagasnami be ro tu bagas jorom on, di na laho manghamauliatehon denggan basa dohot asi ni roham na godang i, naung pinasahatmu tu hami ganup marsadasada. Nunga pungu hami Tuhan, di inganan on, di bagasan parsaoran na nirahut ni asi dohot holong ni roham. Naeng bohalanmu hami marhite hatam na badia, na gabe bohal ni partondionnami. Tarlumobi di hatuaonnami, asa margogo hami manguduti partingkian ariari na pinalumehonmu dompak hami ganup. Alani Tuhan, miani ma hami di bagasan Tondim Tondi Porbadia sipangorasi roha nang pingkirannami, asa humbuk talup hami habaoran ni hatam dohot habaoran ni pasupasu sipasahatonmu Tuhan. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Di hamu amanami dohot inanami na hinaholongan, turpuk jamita di hita di bagasan partingkian on, i ma na tarenet sian 1 Korintus 15 ayat 20 ro di 21. Marsingkat soring ma hita manjaha. Songon on ma didok disi. Alai nunga hehe Kristus sian na mate, Ibana do parjolo ni angka na monding i. Rap ma hita manjaha ayat 20 i. Alai nunga hehe Kristus sian na mate, Ibana do parjolo ni angka na monding i. I ma sahatna. Molo hea dijaha hamu buku na berjudul Jujur Terhadap Kematian, karangan Doktor Andar Ismail. Mansai porlu do i. Tarlumobi di hita angka na laho mate. Alai anggo mangkilala do ibana ndang mate, ndang pola ituhor. Boasa pola ingkon diulas ibana taringot tu hamatean i sahat ro di tu sada buku. Na marlapatan do i di hamu angka amang dohot hamu inang. Memang godang do hita na so sadar na ingkon mate hita. Jadi hamu angka lansia on sude, umbahen na gabe masuk tu lansia on, memang naung sadar do hita sude naeng. Alai so tung adong di hamu mangklaim, hamu angka na matua na di luar ni lansia on, na so masuk tu lansia on, hamu ma angka na so sadar, hamu naeng mate. Nang songon i. Unang gabe menghakimi hita tong. Alai na jelas, ingkon tabaen do sada kesimpulan di hita, bahwa semuanya kita akan mati. Ndang adong hita hamu amang dohot hamu inang na saleleng ni lelengna manang gabe manongtong hita di hasiangan on. Gak ada. Ya. Hamatean i ingkon songgop tu sude. Jala hamatean i ndang hea libur. Nah, ndang hea didok Tuhanta i khusus tu ari raya on, unang ma jo adong na mate. Aduh. Manang khusus tu ari Natal, tu taon on, absen ma jo. Nah, unang ma jo adong na mate. Nggak ada. Jala ndang mardia imbar ditopot hamatean i. Unang jo rupani pintor sai tarontohon hita. Ah, mungkin sian hami na marangka calon on. Ala nga sude hami matua. Nga sude ruhet-ruhet. Bukan. Boi do dohononta kemungkinan ndang adong na monding sian hita di bagasan taon on sian punguan ni lansia on. Alai di luar ni lansia on, yang jauh umurnya lebih muda, bisa. Jadi lapatanna disi molo didok jujur terhadap kematian, jangan pernah buat ukuran kematian itu hinggap kepada dirimu sesuai dengan standar pikiranmu. Isarana marsahit ma ho di bagasan partingkian on, memang mate nama ahu. Kan godang do songon i, gabe psikis. Manang hinorhon ni pikiran na sisongon i, memang na iboto hamu nama ahu naeng laho, ndang adong be hamu na manganturehon ahu, ninna. I ma na nidokna tardophon roha. Jadi bukan yang lansia itu belum tentu sekarang itu di buku catatan Tuhan itu akan lebih banyak perginya. Bukan. Bisa saja yang lebih banyak perginya anak-anak. Bukan berarti kita mengatakan yang paling banyak pergi untuk bulan ini orang-orang sakit yang ada di rumah sakit Adam Malik. Belum tentu. Olo do na sehat, taida laho, tompu, mate jongjong, mate marjamita, mate maragenda. Banyak seperti itu. Jadi ndang mardia imbar di hamu angka amang inang ditopot hamatean i, dakdanak, na matua, poso-poso, lansia, ama, ina, na marsahit, na sehat. Jadi memang botul-botul do berdaulat hamatean i tu sandok jolma i. Ibaen amang dohot hamu inang, misteri do hamatean i. Molo jamita ni dokter Sanababan, huingot na jolo. Sai pintor tinggil do iba rupani umbege. Ia hamatean i jorbut, ninna imana. Boasa didok jorbut hamatean i? Ala disirang hamatean i do na marsihaholongan. Boasa didok jorbut hamatean i? Ala dipabiar-biar hamatean i do angka na mangolu. Adong hamu na mamboto hamu angka inang, i dia hamu mate? Asa tarencanahon. Dia meninggal di pesawat. Adong do hamu na bercita-cita mate disi? Ba tarhilala asuransina kan? Ba asuransina tong balga do molo mate di pesawat. Ba i do. Jam sugari pe hamu angka inang bercita-cita ho ingkon mate di pesawat ahu, ninna rupani, sai marpesawat ho, ndang pernah mate. Ujungna, habis ma nasi narimi. Ndang marnasaut, ndang marnasaut mate. Jadi ndang adong hita na mamboto di dia hita mate. Godang do songon i kan, unang hurugi gellengkon. Boan hamu ma mulak tu huta. Nga umpos rohangku mate di huta inna. Daripada di Jakarta na on mate, holan ongkos pesawat dope annon, ndang na tanggulanganmu. Huhut ni muse annon gabe mangkorhon bada hamateanku tu hamu. Ise ma na mambaen petikku, ise ma na manuan ongkoshu, toe ma. Mulak ma au tu huta, lok ma mate au di huta. Ada seperti itu. Alai adong do songon i, sai dipaima imana, ndang marna mate. Nah, antong mulak ma jo muse tu Jakarta inna, laos mate isi. Jadi memang iba na didok jorbut, jala iba na didok misteri. Na mangihut muse ndang adong na mamboto hita ala ni aha mate. Ndang adong hita na mamboto. Jala memang olo do ra hita sungkun-sungkun sipata songon i, sugari mate au tu hangkaduan, ala ni aha do? I do. Ala ni na niarsahan ni gellengku do? Ala na tumpur do? Ala na marsahit do? Marmacam ma i. Alai nang pe songon i, boi do hita marangan-angan di ngolu on. Molo naeng mate au nian bah, songon on ma. I do. Au hamu na songon i, molo naeng mate nian au, pas ma marjamita Pandita Silaban di jolo, hutangihon jamita i, tor salpu ma au. Alana adong do songon i, adong do ruas ni hurianta songon i kan, didongoi amanta i pagi i, inanta i, ma, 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 bangun ninna rupani. Ndang adong be. Ndang martona. Sandok nga kaku. Sudah pergi menghadap Tuhan. Jadi memang hamu angka amang inang, ra boi do tadok songon i do ra mate na untabu. Daripada tersiksa, ilanja tuson, ilanja tusan, marpulu taon, ndang adong be na boi sipanganon allangon, nga sai hira na ngangae sude. Mati segan, hidup, hidup tak mau. Arga so arga iba di gelleng, ah, hansit na juan nami. Sai dipahosing angka pomparanta i santabi lampinta. Alai anggo di bagasan rohana, leleng ma ia, mate ma laho. Holan on pasari-sarion. Mate ma laho na sektor binagi arta on. Bisa seperti itu. Jala memang sensitif do hita tusi. Hamu angka natua-tua nami, angka lansia on, memang molo marsahit, na sangat sensitif hita. Gumodang do na negatif di pikiranta tu gellengta i sian na positif. Ya memang ya, nggak bisa dipungkiri itu. Jadi ibaen na mura-mura hita beccu. Nah, ibaen na mura-mura hita marlungun ni roha. Jala ingkon sadaranta do, makin kita tua, makin kita bersikap seperti anak-anak. Jadi di hamu angka amang inang, ndang boi tarencanahon molo parmatengku nian haduan songon on ma. Molo parmatengku nian haduan ala ni on ma. Nggak ada. Dung i ndang taboto di hamu angka inang dohot hamu amang, sadihari ma hita mate. Antong ndang adong kesimpulan na asing na ingkon tagolom tapeakkon di bagasan roha dohot pikiranta. Nasa jolma ingkon mate. Antong molo ingkon mate do hita, ingkon jujur do hita taringot tu hamatean i. Boha ma hita molo naeng mate? Jala molo mate hita, ingkon adong do di hita cita-cita. Tu dia ho? Anggo amanta mandok, tor spontan do. tu huta inna. Memang nang pe naung mate imana, tong do sai artana di huta i tong rohana. Tu dia ho dung mate ho? Tu dia ho dung mate ho? Dung mate ho, dung mate ho, sai pikir ma tu dia ho. Ro amanta mandok tu huta, inna rupani. Jadi hamu angka amang inang, rade dalan rohangku di sisa-sisa ni pardalanan ni ngolunta on. Molo tabilang-bilangi umurta songon na mamilang-bilangi jari-jarinta, ra holan i nama tu surgo i ahu Tuhan. Ndang adong be puncak kejayaan dohot puncak ni cita-cita nuaeng di hita. Nga simpan gelleng manang nunga mentok. Ai molo simpan on kan relatif. Molo pitu gelleng nga sarjana sude, kemungkinan tadok nga simpan. Singkop. Molo pitu gelleng, onom do na hasea, sada on sai hira na gabe lapung, toe ma Tuhan. Olat ni nama tingkat kemampuanku. Molo na hurang pe ahu songon inongna, ho ma na marpanganju di diringku. Alai nunga sidung parulaonki. Sada nama na huparsinta, togihon ahu di bagasan dame dohot las ni roha, tumopothon hamateanku, jala patau ahu di surgo hasonangan na pinarademi di ahu. Ibaen na didok, nunga loja ahu Tuhan di siulubalang ari, naeng tumibu ahu pajumpang rap dohot ho di surgo i. Aha ma na boi tarboan ahu lobi sian ulos i? Nunga loja ahu Tuhan, rade ma baen. Antong di hamu angka inang, ro do i. Unang pola lulu-lulu hamu. Ro do i. Jala pasti. Antong molo ro do ibana, na parjolo, sude ma hita paimahon. Molo ro do i, unang pola mabiar hita disi. Ai mabiar pe hita manang na barani, tong do ro i. Tong do ro i. Bagaimanapun ketakutan kita, ini juga bagian daripada jujur terhadap kematian. Bagaimanapun rasa takut kita terhadap kematian itu, dia akan datang. Tidak ada yang bisa menghampang. Antong molo ro do i, unang pola tapingkiri non i, manang unang gabe hamatean i gabe mangarasuki roha dohot pingkiranta. Jadi molo Paulus mandok, Kristus do hangoluan di ahu, laba do nang hamatean. Jadi hamatean i, i do langka siamun tumopothon surgo na pinarade ni Debata di ganup angka na porsea i. Antong di hamu amang dohot hamu inang, mari kita merdekakan diri kita terhadap keraguan dan terhadap rasa takut terhadap kematian itu sendiri, nang pe jorbut hamatean i. Alai tapatau ma hamatean i na gabe hite-hite, langka siamun tumopothon surgo na pinarade ni Debata di ganup hita. Jala molo taboto pe na ingkon mate hita, talapati ma hamatean i secara positif. Boasa hudok secara positif? Sering do tabege kan, ai aha roha? Ai tong na mate do sude jolma on, inna. Positif do i manang na negatif? Negatif do i. Ndang adong di ibana rancangan disi. Ndang dihargai ibana sandiri hamatean i. Justru hamatean i dirajumi roha ni imana gabe aha do naeng dok, sapata. Ya. Kan sering kita seperti itu. Nah, aha roa? Naung ise ho? Mate ho, au pe mate do. Ndang adong. Tidak ada dalam diri dia cita-cita menyangkut soal kematian itu. Alai molo dipabalik imana, atau mate he. Sude jolma on na ingkon mate do. Molo songon i pe pambaen ni imana tu au. Toe ma, imana pe mate do, au pe mate do. Baen sai maruba ma iba hinorhon ni hamatean i. Jadi jangan balikkan. Molo taboto hita naeng mate, hidup ini harus diisi. Bukan sebaliknya. Hidup ini harus dihargai, bukan sebaliknya. Atau hidup ini juga harus dijadikan menjadi kesempatan untuk melayani Tuhan. Antong di hamu angka amang inang, memang turpuk jamita on satingkosna ingkon jolo dung sidung pe Paskah. Alai hombar tu buku panduanta na sian kantor pusat, i do turpuk. Ala turpuk tu lansia i ma turpuk naung tinontuhon di almanak i di Minggu tanggal 4 manang tanggal 5 tu bulan 4, dung sidung haheheon ni Jesus Kristus. Jadi, kitab Injil mengatakan, rumar ma jamitanami, molo ndang hehe Kristus i sian na mate. Jadi, kematian Kristus tanpa kuburan kosong, maka kematian itu sendiri tidak memiliki makna dan tidak memiliki arti apa-apa. Di hamu angka amang inang, sipata sai hira na mangadopi rumang ni hamatean do hita na mangolu on. I do tahe, adong do dison na mate-mate ne. I do. Molo didok mate-mate ne, olo do holan pas di tingki lansia on, minar. Holan lewat on sian pintu ni gareja an, holan bahasa pandelean nama sude. Holan masuk imana tu pintu ni gareja on, sude tor bahasa pangkirimon do tong sude. Apalagi tor dibereng Pandita Silaban. Alai holan lewat do sian on, lewat beribadah, holan masuk tu pintu ni Jalan Setiabudi an, sude bahasa kematian nama. I do. Jadi na marlapatan disi, memang godang na taadopi. Hidup ini bukan ringan. Hidup ini nggak gampang. Banyak yang harus diselesaikan, banyak yang harus dirancang, dan banyak yang harus diperbaiki. Sahat ro di tu na mate, ndang adong ukuran umurna saon angka on ma sipingkiranna, umurna saon angka on ma sipingkiranna. Enggak. Jala bangkona ma i di hajolmaon i. Ai kan songon i do hamu, sai anak siangkangan i diradoti, masuk tu anak sipedua. Sai anak sipedua, masuk tu sipetolu. Sahat ro di tu na habis. Bayangkon hamu molo 12. Ibaen na dipingkiri angka sudutna pos on nuaeng, toe otik-otik ma, sai ma holan dua. Anggo hamu na jolo kan asing do, maranak 17 do. Alai jujur ma jo hamu, dung sae gellengmuna i sude dipareso hamu, tu dia ma hamu muse mangalangka? Laho ma hamu muse tu pahompu. Kan i do nuaeng kan? Ai sae na parorothon i? Ndang sae. Sae diparorot hamu gellengmuna i, Ma, datanglah dulu. Kerjanya helamu ini, aku juga kerja. Bayangkon hamu ma. Tong ma muse hamu santabi marorot, mangganti popok. Nggak ada habisnya. Ndang sae, ndang boi dohononta umur 70, unang pola marpingkir be da. Persiapkan kematianmu. Holan kematian i ma persiaphon, daong na asing inna. Nggak bisa juga. Jadi baen amang dohot hamu inang, sai hira na mangadopi rumang ni hamatean do pingkiran, tondinta, pamatangta. Alai di bagasan partingkian on, naeng mandok do Kristus i. Hamatean na gabe puncak ni sitaononmi nga huadopi. Ai puncak ni sitaonon ni jolma di portibi on aha do? Kematian. Puncak penderitaan ni jolma di portibi on ndang adong be di ginjang ni hamatean. Kristus Allah telah menjadi manusia dan memasuki segala sesuatu, keadaan, situasi daripada manusia itu sendiri, bahkan upah daripada dosa itu maut telah dia jalani. Alai ndang sae imana olat ni i, hehe do imana sian angka na mate i, jala hinorhon ni i ma gabe dipataru ibana hita tu hangoluan na pinaradena i. Jadi hinorhon ni sada dosa, hinorhon ni sada pangalaho ni jolma gabe bali dosa tu hita ganup, alai hinorhon ni sada hamatean, haheheon na binahen ni Kristus Jesus, sahat pasupasu, sahat anugerah, sahat keselamatan tu ise? Tu hita saluhutna. Jadi ibaen na didok di kitab Rom 14 ayat 9 i, Kristus i, i ma Tuhan ni na mangolu dohot Tuhan ni na mate. Didok muse di kitab na asing, Kristus i do na gabe Adam na paduahon. Jala di bagasan Kristus i do sebenarna dilakukan revitalisasi, penciptaan ulang. Jadi molo didok Kristus i Adam na paduahalihon, nunga diperbaharui hakikat ni hajolmaonta di bagasan Kristus. Alai ndang holan diperbaharui, Kristuslah yang memberikan jaminan kehidupan untuk keberadaan kita layak menerima kunci, anangkinsu ni hamatean i, asa boi hita bongot tu surgo na pinarade ni Debata. Antong di hamu angka donganku na lansia dison, tenang-tenang ma hita. Nah, tenang-tenang. Ala lam jonok nama. Boi do tadok, ah, ndang adong be. Ai kemungkinan na tumibu 10 taon nai kan. Jadi lapatanna disi, isilah kehidupan ini dengan senyum. Isilah kehidupan ini dengan hal-hal positif. Kalau ada yang menyakiti, ya udah, senyum saja. Isilah kehidupan ini dengan lebih banyak memberi. Nah. So tung gabe gumodang tinggal. Kan olo do gumodang tinggal. Bayangkon ma jo molo 100 juta do depositom laho. Lagu sayang nai. Ngapa sayang turun di tadi tuan nami. Ise mambuat i haduan. Manang wariskan. Persiapkan semua dengan baik. Nga tingkina lapatanna mambaen kisi-kisi. Nion tuson, nion tuson, nion tuson, nion tuson. Mansai uli molo olo hamu mambaen, on ma tu HKBP Tanjung Sari haduan molo mate au. Nggak salah seperti itu. Molo adong tanombang di dia contohna songon i, unang pola tu pandita. Kau akan menjadi terhormat selamanya. Gak ada yang tahu, tapi itu wasiat. Yang tahu hanya kau dengan Tuhan. Molo digabusi gellengmi non i, urusanna ma i. Alai boi do baenonmu contohna na buni. Yang sepertinya itu pasti akan kau tinggalkan. Persembahkan itu untuk Tuhan. Dan itu akan diingat sampai dunia ini selesai. Jalani berpikir positif, mengampuni, dan selalu sukacita, dan memberkati. Jala gabe mian di bagasan roha na dame. Jadi amang dohot hamu inang, maka engkau akan pergi dengan senyum. Ahu nunga bereng hamu jolma mate tersenyum? Ada. I do. Nang pe naung mate ibana. Ai memang sonari kan nga adong tukang salon nuaeng, ndang holan tukang salon na mangolu. Iya kan? Iya. Ahu na baru pe hubege i. Nga adong nuaeng tukang salon ni na mate hape. Bayangkon ma dung mate ompu si anu. Ibaen ma marlipstik. Bagak, bahkan umbagak imana di tingki. Umbagak imana di tingki mate sian na mangolu. Jadi molo songon ahu mangidohon, umbagak ma hita di tingki mangolu. Jadi i ma na tahalashon di Paskah on, masuk ma hita tu Minggu Passion, tu marsogot. Selasa, Rabu, Kamis. Dan kemudian masuk ma hita tu ari hamamate. Dung i masuk ma hita tu haheheon ni Jesus Kristus. Di hamu angka amang inang, semua itu adalah bagian daripada sejarah perjalanan spiritualitas kita. Sude i na tadalani i adalah bagian daripada perayaan sejarah akan kelemahan kita, akan ketidakmampuan kita, akan pelanggaran yang kita lakukan terhadap Tuhan. Tapi itu juga adalah perayaan seremonial akan sejarah rasa syukur kita kepada Tuhan, di mana Tuhan telah menyelamatkan kita dengan sempurna. Marhite sada jolma Adam dan Hawa, mian dosa dohot sapatana. Alai marhite sada jolma, Jesus Kristus, sahat haluaon pasupasu tu bagasan hita. Bersukacitalah, Bapak, Ibu, saudara-saudara, dalam menjalani hidup ini, atau mungkin dalam mengakhiri hidup ini, semuanya kita akan mati. Tapi kematian tidak menjadi momok yang menakutkan. Tapi kematian adalah merupakan bagian daripada misi pelayanan, tanggung jawab yang sudah diselesaikan oleh siapa? Yesus Kristus, melalui kematian dan kebangkitan-Nya. Sude ma hita mangkirim dipahehe muse di bagasan Kristus Jesus i. Amen.